Хөөрхэн сайбар ород шарайтай аад, Монгол гүрэнэй эрхэтэн. Энэ Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академиин нэгэдэхи ангиин оюутан басаган Екатерина буряад хэлэн дээрэ мүрысөөндэ анха түрүүшынхиеэ хабаадахаа байһан тухайгаа нэгэ бага зүрхэ алдандяар хубаалдаба. Хэдэн өдөр бэлдсэн. Дайны тухай ярина. Тэгээд дуу дуулна. Заншалта болоһон «Буряад хэлэн баян даа» гэһэн мүрысөөн Буряадай улас түрын багшанарай колледжын дэргэдэ 17-дохиёо үнгэрбэ. Тус мүрысөөн анха түрүүшынхиеэ аяар 2009 онһоо эхи татаһан түүхэтэй. Энэ мүрысөөндэ улас дотор ажаһуудаг буряадуудһаа гадна бусад элдэб яһатан хабаададаг юм. Би уже БГУ дүүргээд байнаб, колледж дүүргээд байнаб, детский психолог. Үхибүүдтэй хүдэлхэдэ хэр бэ танда? Хүндэшэг байна, но больше всего документации много. А так үхибүүдээр гоё байна. Ород, татар, кыргыз, армян гэхэ мэтэ улас дотор ажаһуудаг элдэб арад, үшөө тиихэдэ хүршэ Монголой оюутад мүрысөөнэй даабаринуудые дүүргэлгэдэ хаба шадалаа туршаба. Тус мүрысөөн байгша онһоо улас хоорондын хэмжээндэ үнгэргэгдэнэ. 63 һурагшад ба оюутад энэ хабаадана. Энэмнай хадаа Буряад Уласай аймагуудай һургуулинуудһаа и Монгол ороной, энэ манай Буряад Уласай багшанарай колледждэ монгол оюутад һурадаг юм. Эдэ оюутаднай мүнөө жэл хабаадана. Мүнөө жэлэй мүрысөөн Эхэ ороноо хамгаалгын жэлдэ зорюулагдаа. Даабаринуудынь хоёр шатаһаа бүридэһэн байна. Тиигэжэ 12-тойһоо 14-тэй болотор элдэб аймагай һургуулиин үхибүүд, 15-тайһаа 19-тэй болотор һурагшад болон оюутад, гадна 20-тойһоо 25 наһа хүрэтэр хүбүүд, басагадшье тэмсэжэ мэдээ. Тиимэһээ манай улас дотор ажаһуудаг бусад яһатанай үхибүүд томошуулайшье буряадуудһаа дутахагүйгөөр уһан буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэжэ ябадагынь хэды урматайб. Гэрэлма Жигдылмеева, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.